Hello, nan dam hna maw? Tuzan zong Pathian nih damnak a kan pek. Bible cawn khawhnak caan kan hmuh caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucun ka hin ka pa zong Pathian nih damnak pek i ka Bible cawnnak dingah a caan a kan pekmi cung zong kan i lawm. Le ka hin nizan kha Efesa Efesa dal khat cang cang ngan cang 14 tiang kha kan cawng i tuzan kha cang 15 in ka pa nih a kan kalpi khawhnak tiang paoh kha kal ding kan si. I mipi hna zong a tanglei comment te khan kan cawnmi chungin biahel awk nan ngei cu hel khawh si lai ti te kha ka ka hmun te ka van chimh ta duh hna. Mah cawnnak a dih bakin biahel awk nan ngeimi um ahcun comment ah rak ṭial u law cawnnak dih bak in ka pa sinah ka rak in hal piak te hna la ti kha van theihter tan hna ka duh le ka hin hramthawknak ah khan keimah nih Bible caang ka van rel lai i Efesa dal khatnak caang 15nak kha ka van rel lai. Bawipa Jesuh nan zumhnak le Pathian mi hna nan dawtnak ka rak theih tawk te khan nanmah ruang i Pathian lawmh cu a ngol in ka ngol lo. Ka thlacamnak ah ka philh hna kan philh hna lo. Ka han ka pa nih kan hramthawknak thla kan campiak lai i takhan cawnnak chungah a kan luhpi colh te ko lai. Thla ka cam lai. A thianghlim i kan daw bik tu Jehovah kan Pa, tuzing zongah hin na ṭhatnak a kan hmuhter i na bia ah hawikomhnak nei ṭhan dingin hmun le caan ṭha kan co rih caah kan i lawm tuk. Tuzing ah hin Efesa cakuat ah nangmah mi a simi Paul nih Thiang Thlarau lamhruainak hmangin zumtu hna sinah ca a rak kuatmi na bia hmangin kan sinah a thar in bia nangmah zong nih chim law hi na bia hmangin kan nunnak ah Satan rianṭuannak le Satan nih hmunhma a rak laknak a um sual ahcun na bia hmangin ṭhawl a si i nangmah nih hmunhma a thar in kan nun ah na lak ṭhan khawh naklai na kut thianghlim chungah kan hman laimi kan caan hna le kan nunnak hna hi chan in Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan cawn ciami chung hna ah hin a la duh ngaimi hna nan um sual dek maw? Bible cawn cu hal pa le Ai ka pa mipi lei cun a biahalnak kha a um lo. Le pakhat te keimah nih nizan ah khan na chim la na chimmi a tlaih kai palh sual si le van ka ruat thiam te lo. Nizan ah khan Thiang Thlarau kha pek pek kan si ti. Nizan ah Thiang Thlarau kha pek kan si timi kha a um. Le mah kha zawn ah khan na chimmi pakhat ka van theihmi cu minung thlarau le Satan thlarau timi kha na van chim. A fawinak cun a hrin ṭhanmi kha Thiang Thlarau pek kan si i a hrin ṭhan lomi kha cu minung thlarau le Satan thlarau an nei kan ti la maw? Kha ta phun san khan na van chim minung thlarau le Satan thlarau na timi te kha hong fiang lo ngai. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih khan thlarau kan pek hna ti tikah khan piangthar he thar lo he khan Thiang Thlarau kha kan ngei rua ti khan za tampi nih hin keimah pumpak zong ka ruah mi si. Sinain nizan ah khan Thiang Thlarau Pathian Thiang Pathian Thlarau kan ti la su te Thiang Thlarau le minung thlarau le Satan thlarau ti khan na van ṭhen ti ka zawn te kha fiang tawi fiang nawn na van kan chim kho hnga maw cawnpiaknak na luh hlan deuh te ah. Oh, si e. Khakha na rak theih sual khawh men i Bible ah hin Thiang Thlarau tiah a chim ahcun hal awk a um lo i a fiangmi si. Thiang timi ai tel lo i thlarau ti lawng in a chim ahcun zei thlarau kong dah a chim ti theih khawhnak ṭha bik cu cafang a nganmi maw a hman a hmemi ti kha. Thiang thlarau timi cu ti ah ai thok i kha ti timi ṭhi kha a nganmi a hman ahcun Thiang Thlarau chimnak a si i a nganmi a si lo i cafang hme thi a si ahcun minung thlarau asiloah Satan thlarau kong a chimnak a si timi kha ka chimmi cu a si. Cun Thiang Thlarau hi mi vialte nih an nei lo. Philh hrimhrim lo ding. Thiang Thlarau cu aho nih dah an neih tiah cun nizan i kan cawnmi ah fel tein kan hmuh i caang hlei thumnak ah khan nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih i Jesuh Khrih kha nan zumh hnuah kei ka ṭialmi ahcun a zum zumh zong nan zumh hnuah kammi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha an hna i an theih i an thinlung i an zumh hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau hi zumtu nih a ngei. Cucaah cun mi nih khamhnak thawngṭha an theih lo le an zumh lo ahcun Thiang Thlarau timi an nei lo. Anmah minung thlarau lawng kha an neih. Thiang Thlarau an ngei rih lo. Thiang Thlarau le an thlarau kha ai tong rih lo ti kha si. Cucaah cun Rom dal riat caang 16nak kha a biapi ngaingaimi si. Na van rel ta khawh ahcun ṭha ngai lai. Rom dal riat caang 16nak. Rom dal riat caang 16nak. Cuti khan cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Oh kha Pathian thlarau le kan thlarau kha hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Khaka khan Kawl holh ah tehte an khaan timi a um i Kawl holh a si lomi in kan chim ahcun Pathian thlarau nih khan kan thlarau sinah Pathian fa kan si kha a kan hngalhter ti ding a si. Tehte khaan cu hngalhter timi kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi keimah misual khamhtu a si tiah kan thinlung dihlak in kan zumh kan cohlan tikah Thiang Thlarau kha a ra i kan thlarau sinah Pathian fa kan sining, khamhmi kan si cang ning, kan thih tikah Pathian rocotu ding kan sining kha a kan hngalhter. Thiang Thlarau nih a kan hngalhter. Cucu Thiang Thlarau a comi, Thiang Thlarau a ngeimi zumtu, cucu a hrin ṭhanmi zumtu tinak cu a si. Hakha thil umtuning a si. Si, ka pa kai lawm, a fiang, a dang um lo. Cawnnak chung na kan lupi khawh. A si ahcun a ṭha tuk i tuzing ah hin caang 15 in kan zoh lai i caang 15 a cunglei ah khan Lai Baibal Thiang nih tlangtar a nei maw? Si a nei. Paul thlacamnak ti. Zeidah tar? Paul thlacamnak ti. Oh, a si Paul thlacamnak. A ṭha taktak si. Paul nih hin hi cakuat a ṭial lio ah hin Rom thonginn chungin thla a campiak hna. Efesi khua i zumtu kum thum tiang a rak caam hnawhmi hna zumtu caah Paul nih thla a camnak kong kha a ṭial. Hi Paul thlacamnak hi ṭha tein rel ahcun a khuaruahhar taktak a si. Le Paul, Paul nih hin zeitluk in dah Kawhhran timi Khrihfabu zawn hi a ruah. An caah zeitluk in dah thla a cam timi kha kan van hmuh i a bia ah kan lut colh hmanh lai. Cucaah kei zong nih Bawipa Jesuh Khrih nan zumhnak le mithiang vialte nan dawtnak kha ka theih hnu ah Thla ka camnak ah nan min kha chim in nan caah lawmhnak bia chim kha ka ngol lo. A ṭha kho taktak. Hika ah hin Paul nih Efesa khua zumtu hna an kong a chimmi ah Bawipa Jesuh nan zumhnak le kha Efesi khua i zumtu hna cu Bawipa Jesuh hi keimah khamhtu a si tiah a zumtu an si. Jesuh hi keimah khamhtu a si tiah a zum lotu hi Khrihfa an si lo, Christian an si lo. Jesuh Khrih hi keimah khamtu a si tiah mi nih a zumh i Thiang Thlarau in hmelchunhmi a si ahcun zumtu Christian Khrihfa kha a si i cun hika a van pehmi cu mithiang vialte nan dawtnak kha hika zawn ah duh a nung taktakmi cu kei ka lehmi Bible ah mithiang a ti i Lai Bible thiang ah cun zei a ti Pathian mi hna tiah Lai Bible thiang ah ṭial. Pathian mi hna timi hi mithiang cu an si ti kha hngalh. Mithiang vialte nan dawtnak kha zumtu nih hin zulh awk nawlpek pathar pahnih kan nei i nawlpek thar pahnih kan nei. Nawlpek hlun vialte cu vailam ah dong dih. Nawlbia 113 le lungtlap ah ṭialmi nawlpek 10 zong hi vailam ah a dong dih. Asinain vailamtahnak in nawlpek thar pahnih a chuak i mah cucu pakhatnak ah keimah nih kaan dawt hna bangin nannih pakhat le pakhat i daw u ti hi nawlpek thar a si. Zaangfahnak tein Thawngṭha Johan dal 13 caang 34 nak te kha van rel hmanh. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Ah, zei ruangah dah khaka Jesuh nih nawlbia thar kan pek hna a ti ti ahcun nawlbia hlun vialte cu vailamtah ah khan a dong cang. Cucaah vailamtahnak in nawlbia thar a chuak i cucu zeidah a si ti ahcun Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u. Cu nawlbia thar cu atu ah Paul nih a thlacamnak ah a van telh chih i Bawipa Jesuh nan zumhnak le mithiang vialte nan dawtnak kha ka hngalh tikah nawlbia thar dawtnak kha an rak ngei bak. Efesi khua i zumtu hna nih cun nawlbia thar, Jesuh nawlbia thar kha an nunnak ah a rak um i cucaah mithiang vialte kha an dawt hna. Pathian mi hna kha an dawt hna. Cucaah Paul nih kha kong kha ka theih tikah ka thlacamnak ah nan min ka chim i hika zawn ah hin Lai Baibal thiang ah khan min chim timi kha um maw um lo ka thei lo. A um rua lo ee. Kei ka ṭialmi Baibal ahcun thla ka camnak ah nan min kha chim in nan caah lawmhnak biachim kha ka ngol lo. Paul thlacamnak ahcun thla a campiakmi hna hi an min bak a chim tawn. Cucaah cun hihi i chinchiah ding a si. Midang cai thla kan cam ahhin an min bak zong chim a ṭha taktak. Le Halkha i kan innchungkhar ah hin zanlei suimilam paruk paoh ah chungkhar pumhnak kan nei i cuka chungkhar pumhnak kan neihmi ahcun an min chim bak in thla kan campiakmi hna an um tawn. Khakha huaibawt ah an min kha kan ṭial. Ṭha tein an min kha kan ṭial i amah hi cu bantuk in thla cam missionary a ṭuan i amah hi thla thla cam piak ding. Cun amah hi mizaw si i thla cam piak ding. Cun amah hi uh, Bawipa rianṭuannak caah tiin chawva a kan petu amah hi si. A min bak kha kan ṭial i cucaah cun bianabia nannih lungmili ministry zong hi i Huaibawt ah nan min kan ṭial i Lungmili ministry zong i thla campiak a hau. Zeicah Bawipa ram caah an chaw zong an kan pek. Kha an min bak kha chim in thlacam hi kan hman ah a ṭha taktak mi si timi zong kha hika ah hin caang 15 le 16 ah hin kan hmu i caang 17nak ah hin A ṭha taktakmi bia pakhat kan hmuh ṭhanmi cu Lai Baibal Thiang ah ka van rel lai keimah nih. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian a lian a nganmi kan Pa cu mah hika zong ah hin Trinity zumhnak hi zeiti hmanh in hrial khawh lomi bia kan hmuh ṭhan. Pathian hi pakhat a si nain mi pathum, Pa, Fa, Thiang Thlarau an um i hika hin mi pahnih kan hmuh. Cucu zei? Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian a lian nganmi kan Pa ka Jesuh Khrih a dang tein a um i cu Jesuh Khrih i a Pathian kan Pa fel tein kan theih ṭhan a herh ngai. Cucaah cun Trinity zum lo hi a poi ning hi Trinity zum lo timi sullam cu Bible zum lo ti tluk khi si. Bible zum lo cu Pathian bia zum lo kha si. Pathian bia zumh lo tluk hi a poimi um lo. Cucaah Trinity hi zumh bak ding a si. Kan zum lo sin Pathian bia kan zum lo si ko. Hika zawn zong ah hin kan van hmuh ṭhanmi cu kha kha si. Kha a tanglei kan van peh thluahmah lai i kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian a lian a nganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cun an fimter hna lai i Pathian kha nan sinah a phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai. Hika zawn ah hin a biapi ngaingaimi cu Paul nih Efesa khua zumtu hna caah zeidah thla a campiak? Hika hi keimah nih ka ṭial ning ahcun fimnak thlarau kha nan sinah aan pek hna i nan lungthin mit kha a deiter i an kawhnak kawhhran timi nih ruahchannak kan neihmi kha zeidah a si timi le mithiang hna co ding ro kha zeitluk in a sunglawi timi le thil ti kho a ṭhawnnak nih rian a ṭuan ning zumtu hna kan sinah a lianngan taktakmi a ṭhawnnak in thihnak in a thawhter tikah Khrih ah a ṭuanmi le van hmun ah orhlei ah a ṭhutter ning bawinak le nawlngeihnak le ṭhawnnak le uknak vialte hi vawlei lawng hmanh ah si loin a um laimi vawlei tiang ah hrambunhmi vialte lakah cungnung bik a si ti kha nan hngalh khawh nakhnga ai peh thluahmah i hika hi mu 21 tiang kha ai peh. Kha comma lawng te si full stop um bak lo. Cheukhat ahcun kei ka leh men khawm ah zong um lo. Mah khakha Paul nih hin Efesa khua zumtu hna caah zei kong dah thla a cam set timi kha Lai Bible then ka van rel ta rih lai mu. Atu ka relmi kha ka lehmi Bible si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a Pathian a lian nganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cun aan fimter hna lai i Pathian kha nan sinah a phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai. Zei ruahchannak hmuh awkah dah aan kawh hna ti le a mi a kamhmi hna a thluachuahnak khuaruahhar cu zeitluk in dah a tam i a zummi hna chung i rian a ṭuantu a ṭhawnnak cu zeitluk in dah a ngan ti kha nan hngalh khawh nakhnga caah a ceunak cu nan hmuh khawh nakhnga nan lung kha in honpiak ko hna seh. Hi kan chung i a ummi ṭhawnnak hi thihnak in Khrih a thawhtertu le vancung khua i Pathian orhlei kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he aa khatmi a si. Khrih khika ah khan vancung uktu vialte hna le nawlngeitu vialte hna le ṭhawnnak vialte hna le bawinak vialte hna cungah Khrih cu uktu a si. Hi vawlei le hmailei vawlei zongah khin Khrih cu ṭhawnnak a ngeimi bawi vialte cung bawi a si. Paul thlacamnak cu zei kong cem dah a cam tiah cun Pathian nih fimnak thlarau pe hna sehlaw cu fimnak thlarau an ngeih hnu ahcun zeidah an hngalh lai? Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih ah a kan pekmi a sunlawi ning hi cu fimnak thlarau nan neih hnu ahcun nan thlarau mit kha a van dei lai i Pathian nih nan ca i a tuahmi thil lianngan kha nan hngalh khawh nakhnga thla kan campiak hna. Paul nih zumtu hna ca i thla a campiakmi hi vawleicung thil pakhat hmanh a halpiak hna lo. Hika zawn ah cun mu. Chaw le va le rumnak le zeizong ah a hal hna. Zeidah a halpiak hna? An thlarau mit a dei i fimnak thlarau kha an neih i Pathian nih Jesuh Khrih hmangin an ca i a tuahpiakmi thlarau lei thil a sunlawi ning. Jesuh Khrih cu zeizong zeizong ah van a ummi siseh vawlei ummi siseh zeizong vialte cung a liannganmi bik bawi a sinak kha zumtu nih an hngalh i cuka Jesuh uknak tangah cun zeitluk i a liannganmi khuaruahhar a vel a dawtnak dah kan co timi kha zumtu nih an i hngalh khawhnak hnga ding kha hika ah Paul nih thla a cam chan cem kha a si. Cuticun caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang thum tiang hi ka van peh ṭhan lai i a ketang ah thil vialte kha a chiah i amah cu zeizong vialte cungah lu sining in hika zawn i a chimmi hna hi zeitluk in dah a sunlawi timi kha hngalh ṭhan a herh ngaingai. Lai Baibal Thiang ahcun Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ketang ah khan a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser i zeizong vialte uktu bawi ngan bik ah a chiah. Hihi zeitluk in dah a lianngan timi hi kan ruah ṭhan lengmang, kan rel ṭhan lengmang kha a herh i Pathian nih hin Jesuh Khrih cu zeizong vialte cungah nawlngeitu bawi ah a chiah cang. Matthai dal 20 le dal riat caang 18nak te kha van rel ta hmanh law. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi Nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Aw, kha kha. Kha bak kha atu i Efesa ah hin Paul nih a van chim ṭhan. Jesuh hi lei le van in nawlngeihnak vialte a neitu si. A ke tangah thil vialte hi a chia dih cang. Cucu zei ruangah? Amah Jesuh zong nih lei le van in nawlngeihnak vialte cu ka sinah pek si cang a ti. Aho nih dah pek? Biahalnak um cu mu. Aho nih dah cu nawlngeihnak cu pek? Pa Pathian nih. Sie. Pa Pathian a si. A petu cu Pa Pathian a si. Cucaah cun pei Trinity hi zum lo khawh a si lo. Trinity zum lo hi cu mu thil ṭihnung bak si. Cucan kei cu ka ti ko. UPC timi zong hi Thlantlang ah UPC nih hin an biakinn bak ah caan an ka pek. Cuka ah anmah pulpit bakin ka chimmi cu zeidah si ti ahcun Laitlang ah UPC a um hi vanchiat taktak si. Zeicah UPC cawnpiaknak nih hin khamhnak hi a phan kho hrimhrim lo. Cucaah an pulpit bak in ka chimmi hna cu UPC in chuak u ka ti lo, chuah a hau lo. Um ko u, nan um cang le cu te. Asinain UPC doctrine hi zum hrimhrim hlah u. Zeicah UPC doctrine hi van ah a phan hrimhrim lo. Ti kha fel tein anmah biakinn bak ah ka chim. Caan an ka pek. Zeicah Trinity an zum lo cu te. Thumkom Pathian an zum ti lo. Thumkom Pathian zum lo hi mu thil sawsawh a si lo. Tuzing ah kan cawnmi Bible hna hi mu a hramthok le kan hmuh cang kha caang 17 ah kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian ti bak a si ko. Cun hika ah zeidah si? Pathian nih Jesuh cu zeizong vialte uktu ah a ser i a ke tangah thil vialte kha a chiah dih. Mah kha kha Jesuh nih a hngalh caah van a kai lai te ah a chim tami cu lei le van i nawlngeihnak vialte kha ka sinah pek a si. Aho nih dah pek? A petu a um. Lei le van nawlngeihnak vialte ka ngei a ti lo, pek ka si a ti. Aho nih dah a pek? Pa Pathian nih a pekmi si. Kha Jesuh Pa Pathian nih Jesuh sinah nawlngeihnak vialte a pekmi kha vawlei a dongh tikah Jesuh nih Pa sinah a chanh ṭhan te lai kha nawlngeihnak kha ti kha Bible a um cu. Cuka zawn te zong cu a Bible kha van rel ta hmanh mu. Kuat khatnak Korin dal 15 caang 20 le caang linak kha van rel hmanh. Kuat khat Korin dal 15 caang 20 le caang linak. Cu tikah donghnak cu a phan lai. Khrih nih khan thlarau lei uktu hna le nawlngeitu hna le ṭhawnnak vialte kha a tei dih hna lai i pennak cu Pa Pathian sinah khan a pek lai. Ah, vawlei a dongh tikah Jesuh nih Pa Pathian sinah pennak kha pek cang lai. Atu ahcun amah kut ah pennak kha um. Zeicah? Pa Pathian nih nawlngeihnak vialte kha a sinah pek cang. Kha a sinah pekmi kha vawlei dongh tikah Jesuh nih Pa Pathian sinah a pek ve lai. Cucaah Bible umtuning hna hi ṭha tein kan theih cu a herh taktakmi si. Trinity kan ti ko Mirang nih Trinity an timi kan Lai holh ah a fiang tukmi cu thumkomh Pathian timi hi pathum bak ai komhmi si. Pathian pathum bel a si lo. Zeitik hmanh Pathian pathum ti kha chim ding si lo. Oneness UPC hna nih Pathian pathum an ngei ti an kan ti to an lih si mai hi. Pathian pathum kan ngei bal lo. Pathian pathum kan zum bal lo. Pathian pakhat ah mi pathum Pa, Fapa le Thiang Thlarau hi zungzal zungzal in a um ṭi mi an si. Kha pathum kha Pathian pakhat. Cucaah kan Lai holh ah thum kom Pathian ti kha si i cucaah cun hika tu zing i kan cawnmi ah hin ṭha tein kan theih awk a simi cu Paul nih Efesa khua i zumtu hna ca i thla a camnak ah hin zei kong cem dah a cam kan ti ahcun thlarau lei fimnak an nei i an mit kha thlarau lei mit kha a dei i cuticun Pathian nih Jesuh Khrih hi zei bantuk nawlngeihnak dah a pek i cu Jesuh Khrih ke tangah thil vialte a um dihnak kha nan hngalh i Pathian nih cu Jesuh Khrih thawngin zeitluk i a sunglawimi ro cotu ding dah a kan siter timi kha nan hngalh khawh nakhnga caah nan min bak kha ka chim i nan caah thla ka cam. A ṭhat khawh ning. Rom khua lipi thonginn chung bak ah Paul hi a khuk i bil riangmang in Asia Minor ah meng 1500 tiang a hlami Asia Minor i Efesa khua i zumtu hna caah thla a campiakmi cu zeidang kong a cam lo. Vawleicung chaw le va rumnak kong a hal hrimhrim lo. A hal cemmi cu fimnak thlarau an nei i mu zumtu hna nih fimnak thlarau an nei i an chunglei mit kha a dei i Pathian nih Jesuh Khrih hmangin thluachuahnak a pekmi thlarau lei thil a sunlawi ning Pathian rocotu fa i an cannak hi zeitluk in dah a lenh ngan, zeitluk in dah a sunlawi timi an hngalh khawh nakhnga le cu Jesuh cu zeizong vialte cungah bawi a siter i van i ummi le vawlei i ummi thil vialte a ke tangah a chiah dih. Jesuh bawinak le a lianngannak hi nan hngalh khawh nakhnga nan ca thla ka cam. A ke tangah thil vialte kha a chiah dih i amah cu zeizong vialte cungah lu si dingin kha. Cucu caang 20 le caang hnih atu i kei ka lehmi Baibal ah ka van rel ṭhan hmanh lai. A ke tangah, aho ke tangah? Jesuh ke tangah thil vialte kha a chiah i amah cu zeizong vialte cungah lu si dingin kha lu cu a sang bik, lu cungah a um ti lo. Lu cu a sang bik a si. Jesuh cu nawlngeitu a sang bik a sinak kong kha van chim i caang 20 le caang thum a donghnak ah zeizong i zeizong ah a khatmi a tlamtlinnak a pum a simi kawhhran sinah a pek kha ruat tu. Kawhhran timi cu Khrihfabu. Atu i Khrihfabu kan timi hi an cungah Jesuh kha a lu a si. Kawhhran cu a taksa bak an si. Cucaah lu le pum hi zeitik hmanh ah ṭhen awk ṭha lo. Lu le pum cu aa tlai. Lu cu Jesuh Khrih a si. A pum cu kawhhran hi si. Cucaah kawhhran hi na sersan ahcun kawhhran neitu a lu a simi Jesuh na serhsat si. Cucaah Paul zong kha a hrin ṭhan hlan ah kawhhran kha a rak serhsat hna i a rak tlaih hna i thong a thlak hna i cucaah cun Damascus hauka ah Jesuh kha ceunak na sin ah lang tikah Paul nih Bawipa ahodah na si a ti tikah Jesuh nih zeiti na serhsatmi Nazareth Jesuh ka si a ti kha na serhsatmi Paul nih a serhsatmi cu ho kawhhran Kawhhran a serhsatmi kha Jesuh nih na serhsatmi a tinak cu zeidah a si kawhhran cu Jesuh pum a si Amah cu lu a si. Jesuh kha lu a si i kawhhran cu a pum a si. Cucaah kawhhran a pum a simi Khrihfabu hi na serhsat ahcun Jesuh serhsat a si. Kawhhran a simi Jesuh pum hi na upat a si ahcun Jesuh na upat si. Kawhhran in na ṭihzah a si ahcun Jesuh na ṭihzah a si. Kawhhran chungah naa tel duh lo a si ahcun Jesuh chungah nai tel duh lo tinak a si. Cucaah cun hi kong hna hi fel tein tuzing ah hin kan theih hi a biapi tak takmi si. Kawhhran hi Jesuh pum a si. Mi tampi nih mah hi kan thei ti lo, a poi ngai. Kawhhran hi zeitluk in dah a rak sunlawi i zeitluk in dah a rak biapit timi hna hi lu kan lu le kan pum he a tahchunh bak ko hi. A lu cu Jesuh a si. Zeizong vialte lu Jesuh cu si. Cucaah cun a pum a simi caah mah kha a pek. A pum cu kawhhran Khrihfabu bak kha si. Takha tuzing ah kan cawnmi fel tein kan van theih cu a herh taktak mi si. Khati khan dal khat kan van dih i dal hnihnak ah tuzing hi tlawmpal kan van kal manh lai. Le dal hnihnak hi Lai Baibal thiang a ṭial ning le kei ka ṭial ning hna kha caang khatnak te kha ai lo deuh rua lo. Zaangfahnak tein dal hnih caang khat kha van rel ta hni. Hlan ahcun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi. Aw kha kha vial kha Lai Baibal thiang nih a ṭial cu. Thi timi a dong cu teh. Kei ka ṭialmi Baibal ahcun thi in a dong hrimhrim lo. Ka ṭialmi Baibal kha na ngei maw? Ka nei lo. Na nei lo ti. Study Bible kha na nei lo ti. Ka nei fawn lo. Ah, sitak. Kha ka van rel lai mu. Tha te ngai lo. Lai Bible thiang nih cun thi timi in a dong ai. Kei ka ṭialmi Bible ka van rel lai. Cun nannih nawlbuarnak le sualnak ah a thimi kha amah nih an nunter hna. Nunter in a dong ve cu aw. Lai Bible thiang cu thi in a dong i ka ṭialmi Bible ahcun an nunter hna ti bak si ko. Nunnak in a dong. Nawlbuarnak le sualnak ah a thimi kha amah nih an nunter hna. Amah a timi cu Jesuh kha si. Jesuh nih an nunter hna. Mah hika hi a thimi timi kha Lai Baibal thiang ah thlarau lei in nan rak thi a ti. Thlarau lei thihnak kha a si. Caang van rel ṭha la caang hnihnak kha van rel ṭhan ning zaangfahnak tein. Cu lio ah cun vawlei cung phunglam ṭhalo kha nan rak zul. Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul. Cu thlarau nih cun Pathian nawl a ngei lomi kha atu cu a uk hna. Kha. Efesa khua hi Jentail ram a si i cu Efesa khua i zumtu hna kha Jentail mi an rak si. Cucaah zumtu an si hlan i an sining kha atu a van chimmi ka si. Cucaah kei ka ṭialmi Baibal ahcun hlan ah a van ti kha zumtu nan rak si hlan ah tinak kha si. Hi vawlei phung ning le vanrang i ṭhawnnak bawi atu i nawl ngai lomi hna chungah rian a ṭuantu thlarau duh ningin khua nan rak sa. A tawinak cu thlarau ṭhalo nih a ukmi nan rak si, milem an rak bia, ningcang loin khua nan rak sa, nan rak nung. Laimi hi America siangbawi te an rat hlan ahcun Laimi zong hi thlarau ṭhalo tangah kan rak um. Milem biami kan rak si ningcang loin khua kan rak sa, rai kan rak thawi. Kha bantuk bak kha si. Khakha atu i kan relmi a um tuning bak si. Efesa khua cu Jentail ram a si i cuka khua i khuasami zong Jentail mi khan si i kha hna kha zumtu an i can hlan ahcun hi vawlei cung i nawlngeitu a simi bawi thlarau ṭhalomi kut tangah khua nan rak sa ee a ti. Khakha zumtu an si hlan i an sining hmasa kha a van chim ta mi si. Cang thumnak van rel cang usih law. A ngaingai ti ahcun kan dihlak hin amah bantuk cu kan rak si i kan i chuahkehpimi kan pumsa duhnak zulh khan khua kan rak sa i kan pum le kan lungthin duhnak he aa tlakmi paoh kha kan rak tuah. Midang cio bantukin kannih zong Pathian thinhunnak ing ding kan rak si. Oh, kha. Khakha zawn ah khan catialtu pa Paul nih hin zeidah a van chim ṭhan dih ti ahcun kha kha khan Lai Baibal thiang ah mu a ngaingai te cang kan dihlak in a van ti kha mu kan a timi kha hi kei ka ṭialmi Baibal ka van rel ṭhan lai mu. Kannih zong hlan ahcun kha kannih zong a cunglei a ṭialmi ahcun nannih a ti nannih a timi hna cu Efesa khua i zumtu hna zumtu an si hlan i an nunning hlun kha a van chim i cu hna cu Jentail mi Jentail timi cu thing le lung a biami lawki mi tinak si Jentail hi. Cucaah kha Jentail mi kong kha a van chim dih tikah caang thumnak ah Paul nih zeiti kannih zong kha kan a timi cu amah Paul kha ai chim chih i Judah mi kong kha a chim cang. Kannih Judah mi zong hi mu ka Pathian nung cu kan bia ko, nawlbia zong ṭha tein kan nei ko. Asinain kan thisa duhnak kha zul in Anmah bantukin kan rak um ve ko kha. Jentail mi cu nawlbia zong an nei lo, Pathian nung zong an thei lo, duh paoh in an nung. Kannih cu Pathian nung kan nei, nawlbia zong kan nei. Asinain kan thisa duhnak nih a kan uk ve ko eh. Nawlbia kan nei buin kan zul lo. Pathian nung kan nei nain mu Pathian nung nawl hi kan ngai kho lo. Zeicah kan thisa duhnak in kan rak nung. Hihi zeidah a si? Original sin tiah Mirang nih an timi sual hrampi timi cu. Jentail mi lawng misual an rak si lo. Judah mi zong misual an si ve ti kha hika Paul nih chim a timh ve cang. Nanmah lawng nan rak si hrimhrim lo. Kannih zong aw Pathian nawlbia kan nei ko. Kannih cu Pathian nung kan bia ko. A nawlbia zong kan nei. Asinain kan thisa duhnak nih dawh a kan uk ve ko cu. A donghnak i a bia hmanmi cu mu kan dihlak in thinhunnak fa kan rak si ka nanmah Jentail mi lawng nan si lo ee kanmah Judah mi he kan dihlak in Lai Baibal thiang ah Pathian thinhunnak a ing dingmi kan rak si. Kei ka lehmi ahcun thinhunnak fa kan kokek in thinhunnak fa kan rak si. Kokek timi hi i chuahpimi bak si. Cawnchom a si lo tinak si. Cucaah kokek in minung hi misual kan rak si. Nannih Jentail mi lawng misual nan si lo. Kannih Judah mi zong kokek bak in sual kan rak si. Cucaah Pathian nawlbia kan nei na kan zul hlei lo. Nannih cu Pathian nawlbia zong nan nei lo. Nan duh bang khua nan rak sa. Si. Thlarau ṭhalo khuachia tangah nan rak um. Kannih cu khakha kan si lo. Asinain mu nawlbia kan nei nain kan kokek hi sual kan si ve caah Pathian nawlbia he kan zul hlei lo i cucaah nanmah he kanmah he kan dihlak in Pathian thinhunnak a ing dingmi kan rak si ko. Mi vialte Pathian hmaiah misual kan si ee ti kha hika zawn ah Paul nih a van chimmi kha a si i a ṭha tak. Caang li le caang nga nak kha ṭha tein van rel law ngai rih tuah si mu kha caang li caang nga nak kha ṭha law law lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sin ah cun a kan nunter. Khamh nan sinak cu Pathian vel thawngin a si. Kha a va ṭhat khawh ning cu ti. Asinain timi bia cu zeidah a si? Nannih Jentail cu aw thlarau ṭhalo tangah nan rak um. Kannih Judah mi cu aw Pathian nawlbia kan nei. Asinain nannih zong thlarau ṭhalo tangah nan um i nan pumsa duhnak nih an uk hna. Kannih hi Pathian nawlbia kan nei nain aw, kan kokek i misual kan si caah a nawlbia kan zul hlei lo i kan pahnih in kan i khat bak Pathian thinhunnak ing ding kan si. Asinain a van timi cu cu bantuk misual Pathian thinhunnak a ing ding cu kan si nain tinak si. Vel in a khatmi Pathian nih a nganmi a dawtnak in a kan dawt caah kha ruat tuah. Cucu kei ka ṭial ning si. Asinain vel in a khatmi Pathian nih a nganmi dawtnak in a kan dawt caah ruat hmanh u. Pathian thinhunnak a ing dingmi kan si lio ah Pathian thinhunnak cu kanmah nih ing loin a Fapa Jesuh Khrih nih khan vailamtahnak ah Pathian thinhunnak cu a kan inpiak i cucu kan dawt caah a si. Vailamtahnak timi hi zeidah a si? Pathian thinhunnak a si. Vailamtahnak cu Pathian thinhunnak bak a langmi si. Aho nih dah in sualnak pakhat hmanh a ngei lomi a fapa tu nih a in Pathian thinhunnak cu. Zei ruangah cu thinhunnak cu kanmah nih kan rak in hngami si. Isaiah dal 50 le dal thum ah cun cu dantatnak cu kanmah nih kan in awk a rak simi kha a si. Cucaah vailamtahnak timi hi a hrilhfiahnak ṭha bik pakhat cu Pathian thinhunnak a si ti kha a hrilhfiahnak si. Jesuh Khrih cu sualnak a nei lo nain Pathian thinhunnak a tuar vailam cungah. Zei ruangah? Nangmah le keimah nih kan in dingmi Pathian thinhunnak kha a kan in piak. Cucu zei ruangah? Hi tuzing i kan relmi Baibal ah vel in a khat i a khatmi Pathian nih a ngan taktakmi a dawtnak in a kan dawt caah misual thi awk ah ai tlak bakmi hell kal ding ah ai tlak bakmi kan si lio ah vel in a khat i dawtnak in a khatmi Pathian nih a kan dawt caah kanmah tu nih Pathian thinhunnak kha ing loin. Jesuh Khrih tu nih khan a thinhunnak kha a rak in i a rak kan in piak i Pathian thinhunnak cu Jesuh cungah a tla dih cang i cuticun kan nih Pathian thinhunnak a ing dingmi tu nih Pathian thinhunnak ing loin Pathian dawtnak le a vel cu kan rak hmuh i Cucaah Jesuh Khrih sinah a kan nunter ee. Thlarau lei a thimi kan si lio bak ah Jesuh Khrih sinah a kan nunter a ti cang ai. Aa ṭhat khawh ning cu. Cucaah khamhnak nan hmuh cu a vel thawng na si ee. Khamh nan sinak cu a vel thawng na si ee. Ti kha fel te dika Bible ah hin a hun ṭial ṭhan hi a sunglawi bak. Cucaah nih Efesa cakuat hi cu duh hi a nung tak tak hi atu dal hnih kan van phak mi hna hi cu mu rel lengmang phu a rak si. Nawlbuarnak le sualnak ruangah a thimi kan si lio bak a kan nunter. Hlan ahcun vawleicung phung ning in nan rak um. Jentail mi an si. Nan timi cu Jentail si. Caang thumnak ah kannih zong aw Judah mi cu nawlbia kan nei nain Pathian nung kan bia nain aw kan kokek ah sualnak in a chuakmi kan si caah Pathian nawlbia kan zul kho hlei lo. Cucaah nanmah bantuk he aw khat bakin nanmah he kanmah he Pathian thinhunnak ing ding kan si khah. Asinain vel in a khatmi Pathian nih a ngan taktakmi a dawtnak in a kan dawt caah a nawl kan buar i sualnak ah thlarau len a thimi kan si lio bak ah Khrih he Khrih sinah a kan nunter. A ṭhat khawh ning cu khuaruahhar taktak a si. Sualnak le nawlbuarnak ruang i thlarau len a thimi kan si lio ah hika ah thih timi hi mu i ṭhen tinak si. Pathian he ai ṭhenmi bak nan si lio ah Pathian tel loin Pathian ngei loin nan um lio ah khan tinak si. Cucaah cun Jentail mi zong Judah mi zong hmunkhat te ah Pathian hmai ah misual kan si, thlarau len kan rak thi dih. Thlarau lei thih ti cu thlarau a simi Pathian he i ṭhen tinak si. Asinain Pathian cu vel in a khah caah a dawtnak a ngan bikmi in a kan dawt i thlarau lei a thimi Pathian he ai ṭhenmi kan si lio bak ah Jesuh Khrih ah a van kan nunter i thlarau lei a kan van nung i Pathian nung he pehtlaihnak kan van nei ai. Cuticun khamh nan sinak cu aw Pathian vel thawng lo si cu nanmah nan din nan fel nan ṭhatnak kha samzai ngaw hmanh ai tel lo. Cucu tu zing ah hin a thar in van hngalh kha a ṭha takmi si. Khamh kan sinak hi kanmah lei tuahmi samzai ngaw hmanh ai tel lo. Ai tel hrimhrim lo. Kanmah lei cu zeidah kan si? Khuachia thlarau tangah kan rak um. Lawki kan rak si. Judah mi zong nawlbia nei nain an zul kho hlei lo. An kokek in misual an rak si ve caah misual nih hin Pathian nawlbia thiang hi a zul kho hrimhrim lo i cucaah Jentail mi he Judah mi he Pathian thinhunnak ing ding kan si lio bak ah vel in a khatmi Pathian nih a kan dawt caah kha a fapa ngeihchun a kan pek i cu a fapa ngeihchun nih cun vailamtahnak ah Pathian thinhunnak kan tuar dingmi kha a kan tuar piak. Cu ruangah a vel thawng bak in khamh nan sia timi kha tuzing i kan cawnmi a donghnak siseh a ṭha. Cucaah khamh na sinak hi mu nangmah nai tel lo. Na ṭhatnak samzai ngaw hmanh ai tel lo, na zuamnak ai tel lo. Na khuaruahnak zong ai tel lo, na tuahmi zong ai tel lo. Amah Pathian nih a dih-umnak in a rak tuah i Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah Pathian thinhunnak kan in dingmi kha a in ti i cucu a vel thawng lawng lawng in a cangmi thil a liannganmi a dawtnak ruangah a tuahmi a si caah kannih Pathian hmaiah porhlawt khawhmi pakhat hmanh kan nei. Ruamkai khawh hmaihngalpi ding pakhat hmanh kan nei lo. Timi kha tuzing i kan cawnmi Baibal nih fel le fiang tein a thar in a van kan chimmi si. Ah, Pathian nih thluachuahnak a thar in kan pek piak ko seh. Amen. Tupa kan i lawm tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk. Tampi kan hlawknak kan hmuh. Cun fian lomi zong tampi a kan fianter. Ka pa na cung kan i lawm. Kan Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Le ka hin ka pa nang oh mipi sinah van na theihter tan hna ka duhmi cu tuzaan kan cawnmi siseh, a liam caan kan cawnmi zong siseh, ka pa sinah biahal awk nan ngeih ahcun zalong tein hal khawh si ti te kha mipi nan sinah van theihter ṭhan ta hna ka duh. Le ka hin ka pa nang man thla va kan campiak law tuni kan cawnnak cu cun kan dihter ko hna lai. Oh, kha thla ka cam lai mu. Oh, hallelujah, a thianghlim a kan daw biktu kan Pa. Na vel ngeihnak hi zeitluk in dah a rak tam. Jentail mi hna khuachia khuatla thlarau thlarau ṭhalo tangah kan rak um i thing le lung minung kut in sermi kan rak bia. Nangmah thinhunnak hi a ing ding bak kan rak si. Na miphun Judah mi zong na nawl biathiang an nei nain sual in pawi i sual in hrinmi an si ve bangin na nawl biathiang kha an rak zul ve hlei lo i Jentail mi he hmun khat te ah na thinhunnak a ing ding ceu kan rak si. Sihmanhsehlaw vel in a khat i dawtnak a ngeimi Pathian nih misual na kan dawt caah na thinhunnak kan in dingmi vialte kha sualnak a ngei lomi na Fapa Jesuh Khrih cungah na bungh dih i vailamtahnak ah na thinhunnak cu a tuar dih cang. Cu na vel thawng lawng lawng in kannih hi na khamhnak a comi kan si ti na bia na kan chimmi tuzing ah a thar in na van kan theihter ṭhan hi kan i lawm tuk. Aw ka pa nangmah nih sunparnak vialte co law hi biatak hi tuzing ah a ngaitu vialte nih kan nunnak ah hrambunhnak ah kan hman i leicung kan nun chung vialte kan i nunpi khawh nakhnga na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak cu a thar in tlung seh law an caah thla ka cam. Hmailei zongah nangmah bia he i hawikomhnak kan neih ṭhan khawh nakhnga kan nunnak cio hi nangmah nih lam kan hruai law kan umpi hram rih ko tiah thihnak tein na tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Se ka pa kan lawm tuk. A kan zohtu vialte nan cungah kan lawm. Kan zapi thaizing ah kan tong ṭhan te hna la. Oh, kha mang ṭha ne u Pathian nih thluachuah pe hna seh. Amen. Ka pa kan lawm. Chun ṭha tuk lo. Ni lo, mang ṭha u.